back. Mae mae'n eolio un braidd busnes gwyliol yn y marina yn deud mae Nathan i ddigwydd bod nhw'n dod yma, bod nhw'n teulio pen wythnos, gilydd wythnos, a bod nhw'n mynd yn ei holi wrth yn ar ôl gwari herio. Wel, mi gyd pobl cynnydd gredu hyn yn am tydi hynny ddim yn wir. Mae'n rhaid deud nad ydy'r diwydiant twristiaeth yn yr ardal efo dim cysylltiad o gwbl efo'r mewnlifiad parhol i'r ardal. Mae ywbrwydd llwyr yn y bwbys wedi deud bod mynd i ddod yma a wedyn mi ddol ma, mae pobl yn mynd i brynu tai ha, mae nhw'n mynd i ymsefydlu yma, dyna ddim gwir amdani. Dwi'n dod te, gan mi wneud pwt i Saesneg o'r cwrdd o'r cwrdd o'r Doethion ddaeth o'r dwyrain, ista ar y lôn. How's my Welsh getting on? Well, it kind of deteriorated when I heard that you lot wanted us let out. It kind of gave me a huge encouragement. Thanks very much for that. Bwra da o waith, dwi'n meddwl, pwynt wedi'i wneud, digon os iddo. Ac dwi'n meddwl, bod ni gyd eisiau just gadael y safle, dwi'n meddwl, a cael dod at yn gilydd dros rhyw banad neu rhywbeth felly, a gan i drafod di-brif felly, wel, ti yma, be o bobl yn deimlo, be da ni di gyflawni heddiw yma, ac a be di'r cam nesaf, wrth gwrs, Iawn. Iawn. Diolch yn fawr.